Ҫак кунсенче Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн штатра тӑман тӗп наркологӗ Евгений Брюн пирӗн тӑрӑхра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Тӗрмерен тухнисене тӳрӗ ҫул ҫине кӑларас енӗпе Чӑваш Ен ыттисемшӗн тӗслӗхлӗ регион пулнине журналистсемпе ирттернӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче палӑртрӗ. Шӑпах пирӗн республикӑра наркотик хутӑшӗсемпе тата психотроплӑ япаласемпе усӑ куракан ҫынсене реабилитацилессипе тата тӗрмерен тухсан йӗркеллӗ пурнӑҫа тавӑрас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Йӗплӗ пралук хыҫӗнчисем ирӗке тухсан эрех-сӑрасӑр тата наркотиксӗр пурӑнма пултарччӑр тесе психологсемпе психиатрсем тата ытти специалист ҫине тӑрса ӗҫлет. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене профориентаци, психологи тата социаллӑ адаптаци пулӑшӑвӗ парас енӗпе Чӑваш Ен тӗслӗхӗ ыттисемшӗн кӑтартуллӑ пулмаллине палӑртрӗ Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн штатра тӑман тӗп наркологӗ Евгений Брюн.